Сайа, астаах ытык. Айыы дьонун аһаппыт, абааһыны муннарбыт, алла турар быйаҥнаах, арахсыбат алгыстаах, астаах ытык барахсан абыраллаах дамалгын. Арыы сүөгэй далбарын, айгы-буйгу тапталын, саамал кымыс иитиитин, сайбарыыннаах сааталын, ахтаах буруо арчытын, алаадьылаах аатталын, сандалыбыт саргытын, саламааттаах күндүтүн, күөрчэх үллэр үөрүүтүн, күлэр-салар күүгэнин, сардаҥалаах көстүүгэр сандаарыччы иҥэрэн, муостаах бөҕө туураҕын мунньа тарыы байытан, саха омук толкуйун, сатабылын туойаҕын, төлөрүйбэт төлкөтүн төрүттээччи буолаҕын. Өбүгэбит аһаппыт, өлбөт-сүппэт тыыннаабыт, үйэлэри курдарбыт, үрүҥ күнтэн дуйдаммыт, ыраах кэмтэн ыйаахтаах, улуу кэмтэн уураахтаах, астаах ытык ытыспын арахпакка сылыттым. Христофор Горохов Элгэстэй бэлэхтиэм мин кэлэр үйэҕэ. Бэлэхтиэм мин кэлэр үйэҕэ хоһоонум хомоҕой тылларын омуннаах бу дьылҕам күрэҕэ бүүс бүттүүн ол онно сылдьарын. Бэлэхтиэм мин кэлэр үйэҕэ хомолто дьиксиэннээх тойугун ыар түгэн олохпор элбэҕэ биллиннэр ыччаттар ол тугун. Бэлэхтиэм мин кэлэр үйэҕэ тапталым аал уоттуу сылааһын, өрүүтүн умсулҕан кэрэҕэ дьон аймах туттарбыт былааһын. Бэлэхтиэм мин кэлэр үйэҕэ алгыһым сахалыы саҥатын, өй-санаа бу сүрэх күрэҕэ куоппатын хаһан да букатын. Бэлэхтиэм мин кэлэр үйэҕэ Айдарбыан дии саныыр ырабын, кии саҕа эрдэхтэн дэлэҕэ, таптыырым мин тыалга турарбын. Бэлэхтиэм мин кэлэр үйэҕэ, биир отой сиппэтэх баҕабын, эдэр саас тэтимнээх тилэҕэ хаһан да элэйбэт буоларын. Бэлэхтиэм мин кэлэр үйэҕэ. Күлүмүрэ, сахам тыла. Тымныылардыын туруулаһан, тибиилэрдиин тиниктэһэн, туманынан тупсарыллан, дьыбарынан чэбдигирэн, куйаастардыын куодарыһан, кымыһынан кыынньарыллан, күөрэгэйдиин көөчүктэһэн, дьөһөгөйдүүн дьүөрэлэһэн, төрүт дорҕоон тумалыга, саха омук тулааһына, сайатыгар самаан кута, Силис буолар сүдү тыла, атын тылга тылбаастаммат араас тылын үгүһүн, туора омук торумнаабат талыы өҥүн дэлэйин, туттуллубат туруктанан тутахсыйар буолума, күндү бэйэн көйгөтүллэн күлгээдийэ сүтүмэ. Ийэ тылбыт иэнигийэн ириэрэ тур бар дьоҥҥун, төрүт тылбыт тэбиэһирэн түмэ тур барыбытын. Валентина Комиссарова Туругур Сахам сирэ Алмаас таастыы Сахам сирэ Сырдыы сыдьаай киэркэйэ Кырыыларгын күлүмнэтэ Уйгу төрдүн үөскэтэ Ирбэт тоҥҥо силис ыытан Тулхадыйбат тутулуҥ Үгүс норуот доҕордоһон Кэҥиир, сайдар кэскилиҥ. Тымныы дойду аатыраҕын, ол эрээри сылааскын, сырдык күүһү тарҕатаҕын, таптал тыыннаах сулускун. Уруй-айхал Сахам сирэ, хотугу сир сүрэҕэ, дьүкээбиллиин дьүөрэлэһэ туругур үйэлэргэ. Наталья Михалева Сайа Чаачаха Сэнээбиккиттэн сэттэҕин ылыам диэн эппит өбүгэм. Кырата билбэт, кыахтааҕа билэр диир эбит өбүгэм. Үөскүү сатаан-сатаан өнүйбэккэ да буоллар, элбии сатаан-сатаан эбиллибэккэ да буоллар, кыра буолар кыһалҕаҕа кыһарыйтаран да кэллэр, Аҕыйах буолар абаҕа ананаахтаан да турдар, Чаачахаан курдук чаҕылхай омук баар буолуо куруук. Бу саха омук. Аччыгый да буоллун, албастаах өйүнэн алаама оҕуһу алларытар. Аҥала майгытын туһанан, айаҕын анныттан куотар. Булугас өйүнэн буккуйан, булбутун-талбытын булгутар. Этигэн өйүнэн эрийэн, эрбэҕин үрдүгэр эргитэр. Өркөннөөх өйүнэн сүүйэн, өлбөт-сүппэт үөстэнэр. Кыахтаахха кыайтарбат, сүрдээххэ сүүйтэрбэт, уоттаахха умайбат, уулаахха тимирбэт, чаачахаан курдук чаҕылхай омук. Баар буолуо куруук бу саха омук. Семен Данилов саха эмээхситтэрэ. Мин маннык тэлэһийэ сылдьаммын, дойдубун аҕыннахпына, кинилэри ордук уйадыйахтабын, муннукка букунайар сахам эмээхситтэрин. Иэримэ дьиэни дьиэлиир, сиэннэрин иитэр, уһун үйэлэргэ бүппэт дьарыктаахтар. Уонна дьэ бар дьон быстыбытын салгыыр, имииһит дуу, иистэлэҥ дуу идэлээхтэр. Хаһан даҕаны кинилэр билэчиэктии, өйдөөҕүмсүйэ, үөрэтэ сорумматтар. Ол эрээри кыргыттар исиирбэлэрин эбээлэригэр эрэ сүбэлэтэ сүүрэллэр. Аҕам дьахталлар дьиэ хотуттара аат ааттаан кинилэргэ кэлэллэр. Оҕо ыарыытын, олох барымындарын оллоонноон олорон уһуннук кэпсэтэллэр. Мин маннык тэлэһийэ сылдьаммын аарахтабын сахам эмээхситтэрин. Кинилэр туохха да сэҥэ суох сылаас чаайдарын, санаалара ырааһын, иэйиилэрэ истиҥин. Наталья Михалева-Сайа Көҥүл ырыата Көҥүлтэн, эрэлтэн, эйэттэн күндү суох хайа да омукка. Ол иһин суоһумнаа үрдүктэн күҥнээх күөх дуоҕабыт сахаҕа. Күн ууһун көмүскүү турунар олоҥхо боотурун кэриэтэ. Уолан дьон биһиэхэ баар буолар ким кимниин быһаарар түгэҥҥэ. Сүһүөхтээх бэйэбит ньүргүйүөх, сүрэхтээх бэйэбит долгуйуох, сахалыы истиҥник иһийиэх, хас биирдии ааттары хатылыах. Күлүмнүүр кэккэтэ күлүктэн таҕыстын, ытык уот иннигэр. Батталы аан бастаан утарбыт, баараҕай күн дьоммут кинилэр. Хаайыллан, кыргыллан, кыранан, бараммыт сүдүлэр чуумпулар, алгыырга дылылар ыраахтан алааска барыарбыт сэргэлэр, силлиэлээх холорук кэмигэр кэлбиттэр эдэркээн хотойдор, дьалхааннаах кэм кэрдии миҥэтин үннүүргэ туруммут уолаттар. Төрөөбүт дойду, сир туһугар төлөөннөөх түөстэрин аһаннар, баараҕай кэскили барҕардар аартыгы хорсуннук тэлбиттэр. Чок харабаттаххыт маҥхайбат, умайар санааҕыт уостубат. Үйэ саас эдэркээн хаалаҥҥыт, сүрэххэ билигин тыыннааххыт. Сүүс сылга иккитэ күүһүрбүт, көҥүлүн иккитэ чиҥэппит. Сахалар бу үүммүт үйэҕэ кэлбит өссө биир кирбиигэ. Уолан дьон тыыннара толуктаах, уҥуохтаах күллэрэ сүтүктээх, Улуу Ил сылтан сыл бөҕөргүүр оҥкулун ыччаппыт ууруохтаах. Ханнык да бурҕа дыал дапсыйдын, халлааҥҥа дуоҕабыт баар буоллун. Көҥүлгэ, эрэлгэ, эйэҕэ ыҥыран суһумнуу туруохтун. Оҕо сааһым оҥой-соҥой көрүтэлиир, ойор-тэбэр ойуоккалыыр, оһуорчааннара ханнаҕыт? Ийэм бигиир илиитигэр, иэйэн ыллыыр ырыатыгар, аҕам күүстээх санныгар сиэтэр сылаас ытыһыгар сарсыардааҥҥы ырыа буолар эһээм таптайар кыстыгар кытара буспут сирин аһынан кэһии ууммут үтүлүгэр эбэтэр эбээм барахсан. Эйэҕэс, истиҥ көрүүтүгэр тыалга тэлээрэр һиидэс халаатын сайыһан сырсар ыллыкпар биитэр ыра оҥостон ыллыыр үрдүк чөҥөчөкпөр кумааҕыттан кырыллыбыт кэрэ дьүһүннээх кокууккабар Суох, сүппэтэхтэр. Сөҥөн хаалтар сүрэхпэр оһуор дьарҕаа уус тылым олуктара эбиттэр. Хоһуйан этэр хоһоонум куорсуннара эбиттэр.